Aduh. Aduh. Aduh, kok aduh. Ada murid, Mai. Aduh. Aduh. Oh, ada murid. Nyén murid ci, Mai? Oh, bener sudah dini murid. Oh, itu gorila tuh. Gorila tuh. Jangan cang bojog. Adi tamas sama bojog itu. Ah, sedang beban sama buah-buahan. Oh, ini bojog liwat masih ada dulu. Pak dong. Ayo, Jok. Uli aja, Jok. Asana bojog itu di tabunan, asana. Sing, sing. Sing. Oh, kalau ngamuk orang di tabun, sing. Uli aja, Jok. Sing. Uli aja, Jok. Wah. Sing nyak ada. Sing nyak. Sudah di orang ada. Awe. Awe. Jok santai. Baru mau jago pada pembuka ya. Jadi dia, ayo. Siap, kamera. Kamera. Ada, kemo, kemo, ada. Betul, betul, betul. Ah, ayo, ayo, ayo. Waduh, waduh, waduh. Waduh. Waduh, kok waduh. Ini sebenarnya bojognya lega apa kayak milu? Bojog modern selfie-nya aja. Sing nganggo, sing nganggo. Nganggo. Jangan, kau jangan. Ah, ngerti. Takut ya. Dia bohongin aja, Bang. Cobain ya. Pesu penyakit gini. Jok. Jadi ini nak udah main, Jok. Dalam rangka apa, Jok? Ada ulang tahun. Masih kecil, tahu? Oke. Nggak uang. Iya. Karena bojognya ada murid, Mai. Aduh. Aduh. Oh, ada murid. Nyén murid ci, Mai? Oh, bener sudah dini murid. Hei. Adi bendesa ni. Murid dong ikal, Mai. Maksud, maksud. Gimana, gimana? Nyén murid, Mai? Nyén murid, Mai? Oh, bos, bos nih, bos nih. Nyén bos nih. Oh, ada bisa ngeliat. Artinya bojog nih ngeliat masih baru belajar di bojog. Oh, mas, itu kadang jam bojog biasa, bojog ngeliat. Cai. Berapa jam? Wah, mabuk ya, mabuk sih ya, orang berapa jam. Bojog selem. Bokné gading pasti maan ke salon. Ija ada unduk, bojog ujungnya selem, nasi gading. Ini mau modern bojog lu. Nah. Jadi gini nah, mapan cai mai ke jagat Kediri tujuannya tes, tes, tes. Tujuannya ngudiang. Ngudiang. Kamu buka gumi. Oh, tapi yén mula saja kamu buka gumi, oh, sing pocol lek atine, buktikan dulu. Ah, mungkin kerinihan cai ini dadi bojog. Kata para mungkin deh. Bisane pang sing bisa lek atine. Cuak. Ya. Allahu Akbar. Oh. Oh, cang kar menek. Yo, bukti cang sakti. Nah, nah, yén saja cai sakti ini banyak Kediri ke nyaksiang. Pang sing pisan cai ini dadi bojog. Pang sing bocol. Edengang menjadi ini. Nah, ada punya gedang. Nggih, nggih, nggih. Oh, sangkan tutu kan istilah. Tadi kan. Jani bebuktiang rekepang jani pang Ida medekin punyan gedang. Ya, mau tidur, bojog ini mau tidur. Yo. Nah, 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 makeber, makeber, undangin, wéh, wéh. Ulu, ulu. Apa ngono basang dah? Né bojog tukang ngebah kayu sekali né. Masih biasa ngungul kayu bojog né. Arep kemu, Jang, arep kemu. Kajo, kajo, kajo. Kajo. Kajo, kajo. Kangin, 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 ah, kangin. Lu pincer apa pengang nasi bojog. Oh, cingake do, do, do. Bisa magisiangan bae sih. Nyangket. Bisa lebar itu lah di basang ini. Eh, Dok, uluk kangin, koden, baru kangin, baru kangin. Bani dangin nepuke. Kau, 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 kau. Kau. Ya. Eh, bungkat, bungkat. Hei. Bojog punya gedang. Né boy emosi ya sana bojog ini. Ngedéng sakian. Eh, jauh, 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 jauh. Eh, jauh, jauh. Dong aku gitu, genit, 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 genit. Sing kematian ini. Riwijil ira Dananjaya. Sigira. Tembak, tembak, tembak. Eh, apa ben ada pesu? Marung makan cang senjata mulai biu. Takut bojogé medek. Ada tuh. Hah? Ada bin siluman. Sing ada apa? Seten, seten. Oke, lalu.